Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia yang telah menciptakan kita sebagai makhluk yang paling sempurna, kemudian diberikan kemuliaan dengan dilantiknya kita, bangsa manusia, sebagai khalifahnya di muka bumi, ditundukkannya segala ciptaan, bumi, langit, dan isinya, buat memberi manfaat bagi kita. Kemuliaan dan keagungan yang sebesar dan sebanyak itu yang Allah berikan pada kita, tentunya ianya menuntut pertanggungjawaban yang juga besar. Karena tidak mungkin Allah memberikan bermacam-macam kelebihan dan kemuliaan kepada hambanya yang bernama manusia, melainkan pasti karena adanya pertanggungjawaban yang juga sangat besar. Sebab itulah, sebagai makhluk yang lemah, tentu kita akan sentiasa memohon pertolongan daripada Allah, bantuan daripada Allah, bimbingannya, agar kita sentiasa berada di jalan yang lurus, yang Dia telah tetapkan dan Dia telah kehendaki. Salawat dan salam mudah-mudahan sentiasa Allah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda, dzurriat baginda. Nabi satu-satunya yang kita harapkan syafaatnya kelak pada hari kiamat, pada hari di mana anak pinak dan harta benda
tidak memberikan apa-apa manfaat buat kita, melainkan kita datang berjumpa Allah dengan membawa sekeping hati yang salim. Mari kita ucapkan salawat kata baginda, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita ucapkan salam ke atas baginda, Assalamu alayka ya Rasulullah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita kaitan dengan hadis Nabi yang menceritakan kepada kita tentang golongan mereka yang mati dalam keadaan husnul khotimah. Walaupun pada poin-poin tertentu, contohnya poin yang ketiga yang kita pelajari minggu lepas, ada perbezaan pendapat di kalangan ulama. Yakni tentang adakah bila seseorang itu meninggal pada hari Jumaat, maka ia sebagai mati husnul khotimah. Perbezaan pendapat itu seperti mana yang telah dijelaskan, karena perbezaan pandangan ulama tentang darjah hadis yang berkaitan dengan perkara ini. Ada yang menganggapnya, menilainya hadis tersebut adalah hadis yang sahih, yakni hadis daripada Abdullah bin Amr, dan tidak sedikit yang mengatakan dhaif, ghairu sahih. Ada juga sebagian kecil daripada ulama hadis menilainya sebagai hasan. Hadis yang menyatakan al-mautu yaumal jumu'ah, yakni kematian, mati pada hari Jum'ah, siangnya atau malamnya, maka Allah akan pelihara dia daripada siksa kubur. Sedikit saya ulangi, terlepas daripada hadis ini diterima sebagai dalil karena ia hasan paling tidak, atau tidak boleh diterima sebagai dalil, maksud hadis itu ialah apakah husnul khotimah, kematian seseorang yang husnul khotimah itu ditentukan oleh masa, hari, waktu meninggalnya, sehingga kematian seseorang pada hari Jumat itulah yang menyebabkan, membolehkan ia mendapatkan husnul khotimah, atau kematian seseorang pada hari Jumat itu hanya sebagai tanda bahwa orang itu husnul khotimah. Nah, ini juga dibincangkan panjang lebar. Bagi yang menerima hadis ini sebagai hadis hasan paling tidak, maka kedua-dua penafsiran itu mereka terima. Ya,
Orang yang mati hari Jumaat itulah membolehkan orang tersebut mendapat kematian yang husnul khotimah. Atau kematian pada hari Jumaat itulah sebagai tanda bahawa ia mati husnul khotimah. Itu bagi yang menerimanya sebagai hadis hasan paling tidak. Contohnya Nasruddin Albani. Bagi yang meyakini hadis itu tidak sahih, ya mereka tidak mengambil kira lah hadis itu. Bagi mereka, husnul khotimah atau sul khotimah seseorang itu semasa matinya tidak ditentukan oleh di mana ia meninggal, bila ia meninggal. Karena tentang tempat di mana ia meninggal, masa bila ia meninggal, itu bukan pilihan manusia. Sebenarnya ia telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah, contohnya kematian, masa kematian, kemudian menjadi penentu, menjadi asbab orang itu su'ul khotimah atau khotimah. Katakanlah orang meninggal hari Jumaat, lalu pasal meninggal hari Jumaat itulah menjadi asbab yakul khotimah. Bagaimana pula nanti yang meninggal pada hari Ahad? Lalu protes pada Allah, ya Allah, kenapa engkau anggap kematian saudaraku itu husnul khotimah, sedangkan kematianku tidak? Lalu Allah jawab umpamanya, ya sebab dia mati pada hari Jumaat. Katalah Allah jawab begitu. Orang tadi pasti akan tanya balik, ya Allah, bukankah kematian hari tentang mati orang itu engkau yang menentukan? Bukan pilihan kita. Engkau pilihkan bagi A, mati hari Jumaat. Kemudian engkau anggap sebagai husnul khotimah. Sementara engkau pilihkan hari kematian bagiku, bukan hari Jumaat. Dan engkau pun tidak menganggap aku sebagai husnul khotimah. Macam mana itu? Nah itulah yang menolak hadis tadi, atau yang menganggap hadis itu tidak sahih, sehingga tidak boleh jadikan alasan. Bahkan Rasulullah SAW sendiri pun meninggalnya bukan pada hari Jumaat. Wah, Nabi ini penghulu sekalian Nabi. Dan sahabat karib Nabi, contohnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dia pernah berharap bila tiba ajalnya kelak, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah matikan bukan pada hari Jumaat, tapi pada hari di mana baginda Nabi meninggal, yakni hari Isnin. Pelik juga itu. Dengan bahasa yang mungkin agak tegas, kalaulah betul, ini kata yang tak menerima hadis tadi sebagai hadis sahih lah. Kalaulah betul kematian pada hari Jumaat itu ada kelebihan, bahkan menyebabkan orang itu dianggap husnul khotimah, kenapa Abu Bakar tidak memohon meninggal hari Jumaat, tapi malah memohon pada Allah, berharap agar dimatikan pada hari Isnin? Sama dengan hari di mana baginda Nabi meninggal. Nah, ini yang peliknya. Dan memang betul pun bahwa Abu Bakar ini meninggal pada hari Isnin. Karena sakit yang dideritanya. Macam-macam lah ulama berpendapat. Ada yang kata Abu Bakar ini sakit karena kesan racun yang masuk dalam tubuh badannya akibat kejahatan Yahudi yang membubuh racun pada makanan yang tidak diminum.
Kata pendapat pertama ini 1 tahun sebelum kematiannya. Jadi kata pendapat pertama ini Abu Bakar meninggal karena akibat racun yang dibuat dalam makanan yang dimakan oleh Abu Bakar. Dia akan oleh Yahudi 1 tahun sebelum mati. Jadi kesannya baru dapat dia 1 tahun kemudian. Yang pertama, wallahu alam. Itu agaknya mungkin atau tidak. Ada pendapat yang kedua, Abu Bakar meninggal, yakni bisa membawa tisal karena penyakit TB. Abu Bakar mengalami menderita penyakit TB, batuk kering. Bahkan dalam riwayat Imam At-Tabari, Abu Bakar meninggal karena demam panas. Mengalami demam panas, kemudian mandi pula air sejuk. Wallahu alam. Itu walaupun tidak begitu penting. Tapi yang pasti, Abu Bakar berharap sangat kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah agar nanti bila tiba masanya, yakni meninggal pada hari di mana baginda Nabi bersabda. Itu riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Sa'ala an yaumi wafat Rasulullah. Abu Bakar sering kali bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, yakni putrinya, istri Nabi, tentang hari bila Rasulullah ni wafat. Fa akhbarathu Aisyah annahu kana yaumal Isnin. Lalu Aisyah memberitahukan kepada Abu Bakar, yakni ayahnya, ayah, Rasulullah wafat pada hari Isnin. Wa sa'alaha an yaumihi hadza. Lalu Abu Bakar pun bertanyalah tentang hari itu, hari apa waktu itu. Fa'abarathu annahu Isnin. Lalu Aisyah bilang, oh hari ini ayah, hari Isnin. Faraghiba lahu yuqbatu fiha. Dan Abu Bakar berharap sangat jika telah tiba ajalnya, Allah akan matikan dia pada hari Isnin. Pada hari Isnin. Begitu. Nah, jadi tentang yang keempat ini ada perbezaan ulama. Sekarang apa yang ketiga maksud saya? Sekarang kita sekarang pada poin yang keempat. Lihat dalam nota. Seseorang yang dianggap matinya husnul khotimah, poin yang keempat yakni meninggal dalam keadaan syahid di medan perang. Orang yang mati syahid itu jelaslah meninggalnya husnul khotimah. Tapi tolong diingat semula penjelasan kita, uraian kita tentang mati syahid dahulu. Itu penting untuk diingat itu. Bahawa syahid itu ada 3 macamnya, 3 jenisnya. Ada syahid dunia akhirat, ada syahid dunia sahaja, dan ada syahid akhirat sahaja. Itu yang kita pelajari dahulu. Mudah-mudahan masih diingat dan difahami dengan baik. Nah, poin yang keempat ini, yakni orang yang meninggal dalam keadaan syahid, sama ada syahid dunia akhirat atau syahid akhirat sahaja. Jika ia masuk dalam kategori syahid dunia sahaja, ya dia bukan husnul khotimah, bahkan su'ul khotimah. Itu tengok semula catatannya, penjelasannya tentang 3 jenis syahid ya, supaya boleh dimengerti poin keempat ini dengan baik. Baik, saya bacakan dahulu ayatnya sebelum kita uraikan. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran ayat 169 hingga 171.
Lihat ya. Ali Imran 169 dan seterusnya. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ولا تحسبن, dan jangan sekali-kali engkau mengira, engkau menyangka, engkau menduga, alladzina, orang-orang yang kutilu, mereka terbunuh, fi sabilillahi, di jalan Allah itu, amwatan, orang-orang yang dah mati. Allah ingatkan kepada Muhammad SAW dan juga pada seluruh umat Islam khasnya, wahai engkau Muhammad, wahai seluruh umat Muslim, jangan kamu fikir, jangan kamu sangka orang yang mati di jalan itu orang-orang yang terbunuh di jalan Allah itu orang-orang yang dah mati. Tak, bal ahya. Bahkan mereka itu adalah orang-orang yang hidup. Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka, yurzakun, mereka sentiasa terus-menerus diberi rezeki. Kita yang hidup melihat orang yang terbunuh di jalan Allah, orang itu dah mati. Kita kata dia mati. Tapi Allah kata tak, mereka tak mati, mereka hidup, kata Allah. Allah kata mereka hidup, kita kata mereka mati. Sebab itu Allah kata jangan kamu fikir orang-orang yang terbunuh di jalan Allah itu orang yang dah mati. Tak, mereka tu hidup di sisi aku, kata Allah. Masya Allah. So, tingkat kehidupannya lebih tinggi. Sebelumnya, ia hidup dalam tingkatan duniawi, di dunia. Bila mereka pindah ke alam barzah, Allah kata, mereka meningkat makom kehidupannya. Lebih tinggi daripada dunia. Lebih dekat dengan Allah. Di situ disebut indah. Bahkan, yurzakun. Terus-menerus diberi rezeki. Hanya mungkin yang menjadi pertanyaan bagi kita, karena ini perkara gaib, bagaimana hidupnya ya? Yang pasti tidak sama dengan kehidupannya semasa di dunia. Apa yang rezeki yang Allah bagi pada mereka? Yang pasti tidak sama dengan rezeki yang mereka terima semasa hidup di dunia. Kalaupun ada persamaan, mungkin hanya sama dari segi nama. Dapat minuman, dapat makanan, dapat buah-buahan, mungkin hanya sama dari segi nama, tapi berbeza daripada segi hakikatnya. Farihina bima atahumullahu min fadlih. Yang berikutnya, mereka ini orang-orang yang gembira, sangat gembira dengan sebab apa yang Allah anugerahkan kepada mereka daripada kurnianya. Allahu Akbar. Setiap pemberian Allah kepada mereka di sana, itu menjadikan mereka gembira, bahagia. Ini berbeza dengan rezeki yang Allah berikan pada manusia semasa di dunia. Kan sering kali berlaku rezeki, nikmat yang Allah berikan pada manusia di dunia tidak mendatangkan kebahagiaan, malah kesengsaraan. Ada. Dahulu dia susah, merasa susah, tak pernah tenang, tak pernah bahagia karena kemiskinannya. Sekarang juga tidak pernah tenang, tidak gembira, tidak bahagia, justru karena kekayaannya. Macam mana tuh? Berbeza dengan rezeki Allah berikan kepada orang yang minta syahid di alam barzah sana. Apapun yang Allah berikan pada mereka, kurnia Allah membuat mereka farihin. Nah, yang ketiga, yang pertama, mereka tetap hidup. Yang kedua,
sentiasa diberi rezeki. Yang ketiga, mereka bergembira, bahagia dengan anugerah Allah. Yang keempat, wa yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Dan mereka sentiasa memberikan kabar gembira, atau mereka sentiasa bergembira dengan orang-orang yang belum berjumpa menemui mereka min khalfihim, dari belakang mereka. Ada dua maknanya. Makna pertama, mereka gembira menunggu kedatangan generasi selepas mereka agar segera menyusul mereka dengan syarat cara kematiannya sama. Mereka ini orang mati syahid dan mereka gembiralah menunggu kedatangan syahid-syahid baru yang menunggu giliran. Oh, subhanallah. Sehingga masuk alam barzakh, jumpa. Gembira. Makna yang kedua, mereka sentiasa menyampaikan kabar gembira kepada orang yang masih hidup agar mereka mengikuti jejak langkah mereka. Wahai kamu selagi masih hidup, jangan kamu khawatir. Cobalah, berusahalah kamu masih hidup ini. Bila tiba ajalmu nanti, pastikanlah ajalmu kamu dalam keadaan husnul khotimah. Lebih-lebih lagi husnul khotimah kamu kerana kamu mati syahid. Tidak ada ruginya, bahkan itulah kebahagiaan yang hakiki. Dahulu telah kita pelajari ketika kita bicara tentang syahid, orang yang mati syahid di alam barzakh ini minta apa saja, Allah tawarkan pada mereka. Supaya mereka minta apa saja, pasti Allah akan kabulkan. Lalu orang mati syahid mohon pada Allah agar Allah hidupkan semula ke dunia supaya mereka boleh mati semula. Ingin hidup semula, ingin mati. Begitulah, macam tak rasa tak puas hanya sekali mati syahid. Kalau boleh mati syahid berulang kali. Jadi macam ketagih. Begitu kemuliaan orang mati syahid. Apa kabar gembira yang disampaikan oleh orang mati syahid dari alam barzakh kepada mereka yang, kepada kita yang masih hidup? Alla khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tak ada ketakutan, tak ada sedih. Allahu Akbar. Kemuncak anugerah Allah. Bebas daripada rasa takut, merdeka, bebas daripada sedih. Yastabshiruna bi ni'matin minallah. Mereka menjadi gembira dengan sebab nikmat daripada Allah. Wa fadlan, dan kurnianya. Wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Dan sesungguhnya Allah itu tidak mensia-siakan orang yang beriman. Baik, saya sampaikan dahulu hadisnya sebelum kita uraikan. Sebenarnya dalam hadis sahih bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lisyahidi indallahi sittu khisalin. Bagi orang yang mati syahid, ini syahid dunia akhirat ya, Allah akan berikan kepadanya 6 perkara. Yufaru lahu fi awali daf'atin min damihi. 1, diampunkan dosanya. Bermula daripada tetesan darah yang pertama. Orang mati syahid kan orang yang terbunuh di medan perang. Bila badannya terluka karena senjata musuh, lalu darah mengalir, menitis daripada badannya, bermula pada titisan darah dari luka, dari yang pertama lukanya ke bumi, dosanya sudah terampunkan. Allahu Akbar.
Orang mati syahid dapat pengampunan daripada Allah bukan selepas mati betul, mana selepas tak bergerak lah umpamanya, atau selepas nyawanya berpisah badannya, tak. Begitu terluka dan tak darah menitis, menitik ke bumi, dosa dah diampun. Yara maq'adahu minal jannah, dia melihat. Yara, boleh baca yara maq'adahu, boleh baca yura maq'aduhu. Kalau yura itu diperlihatkan tempat tinggalnya di surga. Atau dia melihat tempat di surga. Masya-Allah. Barulah nak berpindah ke alam barzah. Ibaratnya kaki sebelah di dunia, kaki sebelah di alam barzah. Tempatnya di surga sudah ditayangkan di depan matanya. Allahu Akbar. Apa yang ditakuti? Patut dia kata, Quran kata, kamu tak payah takut, tak payah sedih. Bagaimana seseorang akan sedih, akan takut meninggalkan dunia, akan sedih meninggalkan dunia, takut menghadapi masa depan, jika saat itu tempatnya di surga telah diperlihatkan. Kalaulah seseorang oleh Allah telah diperlihatkan tempatnya di surga, maknanya dijamin masuk surga, mana ada rasa sedih lagi, mana ada rasa takut lagi. Budak SPM dah diberitahu bahawa dia lulus itu pun tak sedih. Tak ada cemas lagi. Tanding pilihan raya, lalu undi dikira, lalu diberitahu, nampaknya awak akan akan menang dalam pilihan raya ini. Itu pun sudah hilang rasa takut, cemas, khawatir tak ada, sedih tak ada, happy. Itu baru diistihar. Akan menang pilihan raya. Wah, barulah itu. Hitungan undi yang belum resmi. Wa yujaru min adzabil qabri, yang ketiga, yakni dipelihara, diselamatkan, dilindungi daripada azab kubur. Subhanallah, selamat daripada azab kubur. Itu betul lah. Dan berdasarkan hadis Utsman bin Affan yang telah kita pelajari dalam poin sebelumnya, al-qabru awwalu manazilil akhirah. Kubur itu adalah stesen pertama daripada stesen-stesen persinggahan yang ada di akhirat. Faman naja minhu ba'dau aisar. Sesiapa yang terselamat daripada stesen yang pertama daripada kubur, stesen selepasnya menjadi lebih mudah. Sebaliknya faman lam yanju minhu fama ba'dau asyad. Dan sesiapa yang tidak selamat daripada siksa kubur, bila siksa di alam kubur, alam barzah pun dah sangkut, sesi berikutnya lebih teruk, lebih susah, lebih dahsyat. Ini orang mati syahid ini selamat siksa kubur. Berikutnya ya manul fazal akbar. Dan dia selamat, rasa aman daripada goncangan yang dahsyat huru hara kiamat. Halafiyatul iman, diberi perhiasan iman, wa yuzawwiju minal hurin ain, lalu dijodohkan dengan pasangan ahli surga. Yang laki dapat pasangan perempuan pada laki, wa yashfa'u fi sab'ina insana min al-qaribihim, subhanallah. Yang tak kalah hebatnya, orang yang mati syahid dunia akhirat ini diizin oleh Allah memberi syafaat kepada 70 orang daripada ahli keluarganya. Subhanallah. Baik. Ini jelas. Ini tidak ada perbezaan. Orang yang mati syahid dunia akhirat husnul khotimah dengan balasan-balasan yang Allah ceritakan tersebut. Jamaah sekalian,
Tempoh hari telah kita pelajari syahid yang dimaksudkan saya macam mana. Jadi saya tidak perlu mengulangilah. Tidak perlu mengulangi. Hanya saja yang penting sekali, niat mesti lillahi ta'ala. Orang yang terbunuh di medan perang di tangan orang kafir atau kerana musibah yang menimpanya, dia mati dalam peperangan, tapi mati bukan karena dibunuh orang kafir. Mati katakanlah, sebagai contoh, jatuh menunggang kuda. Kalau dia tentera berkuda, dan mengejar musuh pula, terjatuh, dipijak di kuda, mati umpamanya. Samalah. Itu mati di medan perang, walaupun kematiannya bukan karena dibunuh oleh musuh. Atau mungkin mati kerana sakit. Tiba-tiba dalam perang kecamuk, tiba-tiba serang penyakit. Apa penyakit? Apa kan? Maka mungkin ada penyakit, ada jantung masalah. Sakit semula. Mati karenanya di medan perang. Jika niat perangnya lillahi ta'ala, ini masuk ni. Dan yang kedua, ini yang penting. Yakni matinya itu bukan ketika ia tidak berpaling dari peperangan. Bukan tidak berpaling dari peperangan. Maksudnya begini, katalah bergabung dengan tentera Islam, maju ke medan perang hendak melawan orang kafir. Peperangan berkecamuk, lalu dia fikir terlintas pula niat lillahi ta'ala tu, tapi tengok seorang demi seorang tumbang kawan dia. Ini nampaknya orang kafir lebih semangat ini, senjatanya lebih lengkap ni nampaknya ni. Untuk pengiran dia lah. Nampaknya dia lebih berpengalaman. Lalu dia ingin menyelamatkan. Nampaknya saya tak jadi serang dia orang lah. Kita berundur lah. Dia berpaling nak lari umpamanya. Nak melarikan diri peperangan. Baru patah balik, melangkah mungkin 1-2 langkah, tiba-tiba katalah ada anak panah. Dilepaskan oleh orang kafir, terkena dirinya. Tepat katalah ke dadanya sehingga menembusi jantungnya. Mati dia. Jadi ia mati ketika ia sudah ada keinginan untuk berpaling dari peperangan. Dia membunuh orang kafir. Tempatnya masih di medan perang. Maka orang ini tidak dikira syahid dunia akhirat. Dia hanya dianggap syahid dunia. Tidak mendapatkan kemuliaan husnul khotimah. Ini berdasarkan jamaah sekalian hadis sahih daripada Abu Qatadah. Hadis ini dirawikan oleh Imam Muslim ya. Jadi cerita saya tak sempat mencantumkannya, saya bacakan hadisnya. Lamma dzakara Rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi jihad fi sabilillah fasa'alahu rajulun. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang jihad fi sabilillah. Keutamaan jihad fi sabilillah, berperang di jalan Allah dan tiba-tiba ada seorang sahabat bertanya pada baginda Nabi. Apa dia kata? Ya Rasulullah, ara'aita in kutiltu fi sabilillah tukaffaru anni khotoya ya. Ya Rasulullah, apa pendapatmu? Beritahu kami. Jika diriku terbunuh di jalan Allah, adakah seluruh dosa dan kesalahanku akan diampunkan? Apa pendapat beliau? Tolong beritahu kami.
Jika aku perang jalan Allah, lalu aku terbunuh, adakah seluruh dosaku akan diampunkan? Qala lahu Rasul sallam, Nabi pun menjawab, "Na'am, ya." Iya. Dosamu akan diampunkan oleh Allah. Na'am. In kutilta fisabilillah. Syaratnya, jika kamu terbunuh di jalan Allah, wa anta sobirun. Nah, ini dia. Dalam keadaan kamu sabar. Tabah. Tidak mengeluh. Sabar. Tidak pantang mundur. Pantang menyerah. Muhtasibun. Dan mengharapkan pahala hanya daripada Allah. Berperang, kamu dan karena sabar. Apa mana sabar? Nanti saya akan jelaskan sudutkan ayatnya. Macam mana berperang? Lalu sabar itu macam mana? Mesti sabar. Macam mana nak cergas? Macam mana nak cergas? Sedangkan syarat yang Nabi tetapkan dalam peperangan mesti sabar. Itu nanti penjelasan. Allah saya sampaikan. Saya habiskan dulu bacaan. Mukbilun. Yang ketiga, kamu mesti terus mara ke hadapan. Mukbil. Mara ke hadapan, menghadapi musuh, melawan musuh. Ghairu mudbirin. Dan tidak berpaling ke belakang. Ini dia. Dan tidak berpaling ke belakang. Maknanya bila kamu tidak marah ke depan, tapi kamu ingin melarikan diri, baru berpaling ke belakang, melangkah satu dua langkah, tiba-tiba saya kata ada anak panah yang sesat ke yang apa. Dan dalam penjelasan ini, sama ada anak panah itu dilepaskan oleh musuh, atau anak panah itu mungkin dilepaskan dengan tidak sengaja, tersesat, yang dilakukan oleh orang Muslim, menimpa kamu dan kamu mati. Jadi kematian kamu ketika dalam hati kamu sudah ada niat nak memalingkan diri. Saat itu kamu taklah mati syahid. Allahu Akbar. Tidak syahid dunia akhirat. Kamu tidak dianggap mati syahid dan tidak dianggap sebagai husnul khotimah. Wa'iyadzubillah, tu'udzubillah. Ini penting. Tidak berpaling. Jadi ada tiga ya. Mesti kerana Allah, sabar dan mengharapkan gajah hanya pada Allah dan tidak berpaling. Kalau dia tidak berpaling, saat itu kemudian mati karena senjata musuh atau karena sebab lain matinya bukan mati syahid. Baik, tadi saya katakan, kenapa Nabi memberikan syarat bahwa peperangan itu kamu mesti sabar. Lalu apa makna sabar dan peperangan? Baik, pengertian sabar di sini jamaah sekalian. Nah, ini dijelaskan di dalam Al-Quran. Coba lihat ayatnya. Sebenarnya ini telah kita pelajari juga ya dahulu. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran. Lihat surah Ali Imran ayat 146. Ali Imran 146. Coba tengok masing-masing ayatnya. Ali Imran 146. Sudah jumpa ya? Saya bacakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun katsir wa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wa ka'ayyin min nabiyyin, dan betapa banyaknya, betapa ramainya nabi. Qatala, yang berperang, ma'ahu, bersamanya, ribbiyun, pengikut-pengikutnya yang takutkan Allah, takut Rabb. Kathir, ramai. Allah memuji ramai nabi yang aku utus berperang di jalan Allah beserta pengikut-pengikutnya yang juga ramai, yang mengikutkan ini semuanya generasi Rabbiyun, Rabbani. Lalu Allah puji sifat mereka semasa berperang. Yang pertama, fama wahanu lima asobahum fi sabilillah. Lalu mereka tidak merasa lemah, tidak jadi lemah dari sebab musibah yang menimpa mereka di jalan Allah. Sesusah apapun dalam peperangan, luka, sakit manapun, lapar, dahaga manapun, terjatuh, mereka tidak menjadi lemah. Lemah semangat maksudnya. Semangatnya tetap berkobar-kobar walaupun mereka mengalami pelbagai macam ujian dan halangan. Itu. Tidak lemah semangat. Yang keduanya, wa ma dhaufu, dan mereka tidak lemah. Lemah apa di sini? Lemah usahanya. Tadi dia punya semangat juangnya tinggi. Punya semangat juang sangat tinggi, mentalnya tidak down, terus berkobar-kobar. Yang kedua, usahanya terus gigih, tidak akan mengurangi ikhtiar. Dan yang ketiga, mastakanu, terjemahan bebas, pantang menyerah. Mastakanu maknanya pantang menyerah, terjemahan bebas. Nah, bila seseorang itu punya tiga sifat ini, tidak lemah semangat, mana semangatnya terus berkobar-kobar. Tidak lemah usaha, mana usahanya tidak berkurang, terus ikhtiar, cari macam-macam cara. Dan pantang menyerah. Sama ada menang ataupun mati syahid. Bila tiga ini ada, wallahu yuhibbus sabirin. Allah suka orang yang sabar. So, mana orang yang sabar itu? Orang yang punya tiga sifat ini. Jangan kita bayangkan orang sabar itu orang yang lemah, orang yang tak tenaga, orang yang duduk termenung. Orang pukul sabar je lah. Susah pun sabar je lah. Dah tahu lapar ingin makan, makanan tak ada, sabar je lah. Itu bukan sabar. Orang sabar itu justru orang yang paling tinggi semangatnya, paling gigih usahanya, hingga pantang menyerah. Itulah orang sabar. Jadi orang sabar orang paling kuat, paling rajin, paling bersemangat. Bukan malah yang paling lemah. Ada orang katalah terjatuh. Ya, karena umur tidak muda lagi, bila terjatuh itu adalah terseleo ke paling tidak, atau mungkin tulang. Kalau tak patah, retak. Jumpalah, pergilah hospital, doktor pakar kata, oh tak apalah, tulang cik ini, pak cik ini memang retak lah cik. Jadi memang, tapi insya Allah tidaklah parah sangat, taklah teruk sangat. Boleh dirawat.
Tapi pakcik kena rajin lah. Rajin macam mana doktor? Ya, sampai makan ini, saya ubat. Tapi rajin kena hari-hari kena buat fizio lah. Buat fisioterapi. Kalau tak ada di rumah, ya pergilah sini hari-hari. InsyaAllah nanti akan sembuh. Semangatlah pakcik ini. Ya, doktor. Ya, pergilah hospital buat fisioterapi hari-hari. Lama karena jauh lah pula dia berduit. Apalah. Doktor, saya beli sendirilah ini alat-alat ni. Tak kat rumah. Apalagi kat rumah tu ada bilik kosong. Dibuatlah macam mini gym untuk buat fizio sendiri. Sila. Buat kayak ini. Buat apa yang doktor ajar tu. Setelah buat 1 minggu, nampak dia merasa macam tak ada perubahan. Baru seminggu. Dia pun, macam mana ni? Dah 1 minggu tapi macam tak ada perubahan ni. Kaki ni. Macam tak ada perubahan semua maksudnya. Tak apalah, baru seminggu. Buat lagi 10 hari. 2 minggu. Setelah 2 minggu, masuk 3 macam. Bagi dia merasa tidak ada perubahan. Akhirnya lama-lama, kalau sebenarnya buat 1 hari tiap hari, sekarang buat 3 hari sekali. Lama-lama 1 minggu sekali. Karena dia fikir macam tak ada perubahan. Buat apa terus berusaha? Tengok, semangatnya sudah mulai menurun. Usahanya, kalau sebelumnya katalah suruh gayuh basikal, katalah 20 minit, ini 32 minit dia. Makin turun. Sifat ketika pantang menyerah sudah mulai hilang. Sudah mulai, taklah nampaknya memang nasib lah. Masuk aja bulan yang kedua, sudah tak buat apa-apa. Ditanya, kenapa tak buat lagi? Yalah, saya ingat, saya sabar je lah. Kalau sembuh, Alhamdulillah. Kalau tak sembuh pun, sabar je lah. Lagi berumur bukan bulan lagi. Nampak dah 1 bulan tak ada apa lagi. Habis sekarang tak buat lagi? Tak buat. Apanya? Tak apalah, sabarlah. Saya sabar. Tengok. Di situ, kalimat sabar sudah disalah artikan. Bila dia tak buat apa-apa, sudah tidak buat lagi fizio seperti yang diarahkan. Sudah menyerah. Itu dia ingat sabar. Itu bukan sabar, itu putus asa. Sabar ikut Al-Quran, surah Ali Imran tadi, jam sekarangnya, Ali Imran 146 tadi, sabar itu ada 3 itu. Semangatnya tinggi. Tidak hilang semangat. Usahanya terus ditingkatkan. Dan pantang menyerah. Bila 3 ini dipenuhi, orang yang sakit dan mengamalkan 3 ini, kan nanti jadi sembuh. Minta maaf orang tak tahu, orang bodoh, belajar. Ya, dah belajar dah 1 tahun, belajar bahasa Arab macam tak ada. Pandai pun. Masuk tahun kedua, nak malas je lah. Sabar je lah. Memang nampaknya tak ada bakat lah. Itu bukan sabar, itu putus asa. Itu putus asa. Inilah. Allah dah jamin dah. Allah suka orang yang sabar. Maknanya, bahkan dia layak, innallaha ma'as sabirin. Itu bersama orang yang sabar. Jadi Nabi bersabda, jika kamu terbunuh di jalan Allah, ya dosa-dosa kamu akan diampun semuanya. Syaratnya, pertama, ya ini mestilah ikhlas karena Allah. Ya, karena Allah. Dan kamu kena sabar. Kena sabar. Sabar maksudnya macam mana? Ini 3 ini tadi. Mengharapkan balasan hanya kepada Allah dan terus marah ke hadapan. Bukan ada keinginan untuk patah balik. Undur ke belakang. Sebab kalau kamu ada keinginan untuk undur ke belakang, baru bodoh tiba-tiba ada anak panah ke, mengenal kamu ke, oleh musuh ke, oleh kawan sendiri ke, habislah. Matinya ya ini bukan husnul khotimah. Itu maksudnya. Maksudnya seperti itu. Tu faham ya? Itu syarat-syarat dia. Sebab jamaah sekalian, ini syaratnya. Yang syarat berikutnya, mati di medan perang, Nabi kata fisabilillah. Syahid.
diampun dosanya. Tapi dengan beberapa syarat. Dan syarat berikutnya, kalau dia ingin diiktiraf sebagai syahid karena mati di medan perang, dia mesti tidak curang. Itu syarat dia. Dia tidak curang. Dia tidak korup. Macam mana perang boleh korup? Saya contoh yang sekarang ya. Ini hadis sahih ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi sahih. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah berkata, Iftatahna Khaybar. Kami telah berjaya menakluki kota Khaybar. Mana kami telah berjaya memperoleh kejayaan dalam perang Khaybar. Dalam perang Khaybar. Walam naghnam dahaban wala fiddah. Itu kami tak dapat rampasan perang. Menang perang tapi tak dapat rampasan perang daripada musuh. Tak dapat rampasan perak, tak ada emas apa lagi. Innama ghanimnal baqar wal ibil wal mata' wal hawaid. Kami hanya mendapatlah rampasan perang hanya beberapa ekor lembu, beberapa ekor unta, dan juga beberapa barang lah. Mungkin pakaian musuh ke siapa sedikit lah. Dan kawasan kebun yang ditinggalkan oleh Yahudi. Tak banyaklah maksudnya. Dapat rampasan perang, menang perang dalam perang Khaybar lawan Yahudi, tapi tak dapat rampasan perang yang banyak. Ada tapi tidak banyak. Summan sarafna ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Wadil Qura. Kami pun pergilah meninggalkan medan perang menuju ke arah ke satu tempat. Nama tempat itu Wadil Qura. Itu nama tempat. Nabi pergi, kita pun ikut samalah Nabi. Wa ma'ahu abdun lahu yuqalu lahu min am. Nabi diikuti oleh hamba sahaya Nabi. Nabi dalam perang itu membawa hamba abdinya. Nama hamba abdi Nabi yang dibawa oleh Nabi Muhammad namanya Mid'am. Mid'amun. Dan hamba ini hadiah pemberian yang diberikan kepada Nabi oleh Bani Dobab. Bani Dobab. Ada yang baca Dibab, ada yang baca Dobab. Bergerak, hubunganlah. Pergi ke Wadil Qura. Fa bainama huwa yahuttu rahlan Rasul sallallahu alaihi wasallam id ja'ahu sahmun a'ir. Ketika hamba abdi yang bernama Mid'am ini hendak menurunkan pelana. Pelana ya, tempat saddle tu yang diletak di atas belakang unta atau keledai itu untuk tempat duduk itu. Hamba abdi nak mengambil, nak menurunkannya, mengalihkannya. Tiba-tiba ada anak panah yang dilepaskan oleh musuh, terkena dia. Ya, karena terkena bagian tubuh yang sangat sensitif, mati ini hamba abdi. Allahu Akbar. Dan nak baliklah, mati, terkena.
Ini patah balik bukan karena nak berundur, bukan nak melarikan diri ya, karena memang peperangan dah habis. Balik ya. Nabi pun pergi ke Wadi Qura. Tidak ada panah, sesat ke apa yang mati disengajakan, terkena Mid'am dan Mid'am mati. Hatta asaba dikabri faqala, lalu apalagi sahabat-sahabat lain yang ikut rombongan itu, semuanya dengan spontan mereka berteriak, hani'an lahu syahadah, hani'an lahu syahadah. Sahabat-sahabat yang ada waktu itu semuanya berkata, selamat, tahniah, dia telah mendapatkan meraih syahid, dia telah mencapai makom syahid, syahadah telah di tangannya, selamat dia. Jadi sahabat yang lain yang melihat itu bukan sedih ya Mas Yan, subhanallah ya, ini keimanan sahabat ya. Ada orang mati terkena anak panah musuh berada di depan matanya, sahabat bukannya sedih, sahabat malah bukan tahniah, sabas, dia telah syahid. Itu kalaulah bukan jenis orang yang imannya kuat, meraung-raung ya sekalian. Tengok, ini bukan makna sahabat ini tidak punya hati perut ya, tengok orang mati. Bahkan jealous tengok orang mati dan matinya syahid. Mereka tidak menangis, tidak kecewa, tidak sedih, tidak berkasihan, bahkan jealous. Kalaupun menangis, dia tidak menangisi si mati, tapi ia akan menangisi diri sendiri. Allah, sedihlah. Dia bertuah, saya macam manalah. Adakah nanti diri ini mendapatkan kemuliaan mati seperti dia? Kalau nangis pun menangisi diri sendiri sebab nasibnya belum pasti. Kawan pula dah jelas mati syahid. Jadi kalau nangis pun nangis di sini bukan. Tapi waktu itu yang ada bukan suara tangisan, malah suara tahniah, hani'an, sabas. Orang ini mati syahid, bertuahlah dia, bertuahnya dia. Tak mampulah kita nak bayangkan ya. Macam mana orang hidup begitu tidak sedih tapi nampak macam gembira campur jealous melihat orang mati depan matanya. Nah, ini berlaku pada zaman Nabi ya Mas sekalian. Itu iman, itu loh. Tuhan jadi menganggap kematian itu bukan satu kebinasaan. Sahabat waktu melihat kematian hamba abdi ini, kematian yang mulia. Patut mereka iri. Bukan disedih. Macam mana nak sedih? Orang nak masuk surga, sedih pula. Tengok orang masuk surga, takkan kita sedih? Kasihannya lah orang itu, kasihan macam mana. Coba kalau ini kita umpamakan ya, kita umpamakan. Katalah ada orang mati syahid dan orang mati syahid, Nabi kata tadi, dosanya semua diampun. Tempatnya di surga sudah diperlihatkan. Itu tadilah. Jadi orang mati syahid mana dalam perjalanan masuk surga. Lalu kita menangisi kasihannya lah dia. Masih muda, macam mana lah, macam mana nanti keluarganya. Katakanlah macam itu. Lalu malaikat katalah menjelma dan bertanya, kamu nangis itu pasal apa? Ya, saya kasihan orang itu. Macam mana kamu kasihan pada orang itu? Orang itu nak pergi surga. Orang nak pergi surga, kamu kasihan ini macam mana? Kamu tangisi. Kalaulah orang itu hidup semula, pasti dia akan tegur kamu. Hei, kamu yang menangisi aku, karena kasihan kepada aku. Jangan kamu menangisi diriku. Aku nak masuk surga. Jangan kamu tangisi. Elok kamu tangisi diri kamu. Yang kamu belum tentu ahli surga. Mungkin dia akan kata begitu. Jadi memang tidak sama. Orang beriman dengan orang yang beriman dan imannya kuat. Dengan orang yang beriman yang imannya belum kuat. Dengan orang yang tidak beriman. Kematian depan mata, pasti reaksinya berbeza-beza. Bagi orang yang iman sangat kuat, tengok orang mati syahid itu, tahniah.
Tetua engkau. Bagi yang kurang iman atau iman tapi lemah mungkin, alah kasihannya sedihnya, sakitnya macam mana lah. Dah nak balik, kena panah pula. Tak sempat jumpa keluarga. Mungkin. Yang tak ada iman, lagilah dahsyat. Mungkin. Sia-sia lah. Sia-sia mati. Masa depan masih panjang, itulah. Kata tak payah pergi ikut perang juga. Akhirnya tengok mati. Apa yang jadi? Tahu jawab masih banyak. Hidupnya macam karier yang masih boleh ditinggal. Dan sebagainya. Ketika sahabat mengucapkan tahniah kepada hamba Nabi yang benar bin Amr yang saya ini, faqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Bal walladhi nafsi biyadi." Oh tidak. Kenapa kamu ucapkan tahniah kepada dia? Kenapa kamu kata dia bertuah karena menurut kamu dia syahid? Nabi kata, oh tidak. Keadaan dia tidak sebagaimana yang kamu fikirkan. Walladhi nafsi biyadi. Demi zat yang jiwaku berada di genggaman tangannya. Inna syamlata allati asabaha yauma Khaibar minal maghanim hal maqasim la tasta'ilu alaihi naran. Kamu tahu tak? Nah, ini berita gaib ni orang lain tak tahu, Nabi diberitahu oleh Allah. Sehingga dan Nabi memberitahu para sahabatnya apa yang Nabi diberitahu oleh Allah. Kamu tahu tak? Hambaku ini masa perang Khaibar tempoh hari baru habis. Ia mengambil syamlah. Syamlatun itu ya Mas Gan, kalau dalam bahasa terjemahan bebas selimut lah. Selimut. Kayak selimut. Sebagai rampasan perang. Dia mengambil kain selimut hasil rampasan perang Khaibar, terus ia miliki, tidak terlebih dahulu diserahkan, dikumpulkan. Sebab peraturan Islam, semua rampasan perang mesti dikumpulkan terlebih dahulu. Tak kira lah mahal ke, murah ke, besar ke, kecil ke, berharga, tak kurang berharga. Mesti dikumpulkan dahulu. Jika itu harta milik orang kafir yang dirampas. Tidak boleh diambil untuk dimiliki sendiri. Walaupun mungkin dia yang berjaya merampasnya. Dia ambil selimut. Tidak dikumpulkan terlebih dahulu. Nabi kata, kamu tahu tak? Selimut yang pernah dia ambil. Wah, selimut itu harta rampasan perang. Kenapa dia ambil? Supaya kena himpunkan kumpulan dahulu. Aku melihat kain selimut itu sedang menyala-nyala, membakar dirinya. Api neraka. Subhanallah. Matinya dipanah di musuh. Matinya masih di medan perang. Itu kan orang hebat. Rupa-rupanya kesyahidannya, matinya sebagai syahid ini tidak mampu menghantarnya ke surga. Pasal apa? Gara-gara sehelai selimut. Gara-gara harta diambilnya yang belum menjadi miliknya. Subhanallah. Nabi kata, aku melihat selimut yang belum jadi miliknya, belum haknya itu. Sedang menyala-nyala di neraka, membakar dirinya. Dengar sabda Nabi ini, faja'a rajulun hina sami'a dzalik. Sahabat-sahabat yang lain yang dengar itu berduyun-duyun. Datang menemui Nabi, bisyirakin aw bisyirakin. Ada yang menyerahkan seutas tali kasut karena dia ambilkan tali kasut. Satu aja. Ada yang menunjukkan dua, ada semua yang diambil walaupun hanya tali kasut, serahkan pada dikumpulkan terlebih dahulu. Tak berani dia nak mengambilnya, nak memilikinya, menyuruhkannya. Walaupun hanya tali kasut. Tali kasut musuh yang dirampas tu.
Melihat sahabat menyerahkan apa yang dia ambil. Yang dia fikir benda kecil. Dia fikir tak apa. Lagi pula dia yang berjaya merampas dari musuh. Tambahan pula bukannya besar sangat nilai dia. Tali kasut. Serahkan karena takut. Dia akan menjadi bahan bakar bahkan di api neraka. Apa sabda Nabi? Hadza syai'un kuntu asabtuhu. Ya Rasulullah, kata yang mereka. Ya Rasulullah, inilah benda yang aku dapat dalam perang Khaibar. Tali kasut ini aku rampas sekali itu. Ya, aku serahkan ya Rasul, aku serahkan. Jawab Nabi kata, Syirakun. Syirakani. Ya, betul. Seutas tali kasut ke, 2 utas tali kasut ke, atau sebatang jarum ke, dalam Babarah itu jarum, yang kamu ambil sedangkan ia bukan hak kamu. Belum menjadi hak kamu. Itu akan menjadi asbab kamu tersiksa dalam neraka. Subhanallah. Jadi orang yang bukan dalam Bukhari Muslim ini dibagi syahid dunia saja. Dari segi zahir, Masya Allah bertuah. Sahabat pun kata bertuah ini orang bertuah. Terus masuk tanpa hisab. Rupanya masuk neraka. Dan coba renung betul jam sekarang ya. Orang yang dari segi zahir dan syariat sebagai mati syahid dihumban dalam neraka gara-gara sehelai selimut yang diambilnya, yang belum menjadi haknya. Nabi kata, jangankan selai selimut, seutas tali kasut pun yang kamu yang bukan hak kamu akan menyamai ia dibakar di neraka. Dan orang yang Nabi katakan di neraka ini bukan orang jahat, bukan orang yang tak solat, bukan orang yang tak puasa. Walaupun dia hamba abdi, orang mujahidun. Allahu Akbar. Dia seorang mujahid. Bahasa mudah, orang yang baik, orang yang soleh, amal banyak. Sanggup berperang itu kan orang yang hebat. Kehebatan dirinya dari segi amal ibadah, rupa-rupanya belum cukup untuk membolehkan ia masuk surga tanpa hisab. Apalagi dia mati syahid. Karena ada penghalangnya. Dan benda yang menghalanginya ini biasanya dianggap oleh kita benda kecil. Apa dia? Ini yang saya kata tadi, korup tadi. Ambil sesuatu yang bukan haknya. Kalau saya gunakan bahasa sekarang, ya Mas Kiran, harta rampasan perang ini kena diserah dahulu, dikumpulkan dahulu, disebut sebagai harta awam. Kalau bahasa mudah sekarang, harta awam. Semua nanti Nabi akan agih-agihan kepada tentera yang terlibat sesuai dengan panduan Al-Quran. Kadangnya dikatakan oleh Al-Quran. Ini diambil sebelum jadi haknya. Maknanya mengambil, menggunakan, kalau dalam bahasa sekarang, harta awam. Harta awam yang diambil. Hanya selai selimut. Itu pun boleh menyatakan dia dibakar di neraka. Sedangkan orang ini orang yang baik. Coba kita renungkan. Bagaimana yang harta awam yang sudah disalahgunakan, dinikmati sendiri itu bukan hanya sehelai selimut, sehelai kain selimut. Bukan hanya seutas tali kasut. Coba macam mana? Dahlah yang diambil itu bukan sedikit. Sementara yang mengambil itu bukannya orang yang sesoleh sahabat Nabi. Itu ya Mas, kalau kita baca hadis, paham hadis, dan kita bertanggung jawab sebagai umat Nabi, mengamalkan hadis Nabi. Pasti kita akan takut. Ini yang mungkin kadang jadi pelik ya kita. Jadi hidup akhir zaman memang sangat sangat ironik sekali.
Ketika kita menjulang, menyebut nama Nabi kuat-kuat. Kita buat spanduk lebar-lebar dan besar-besar. Kita rentang di jalan raya. Ya, sempena hari kelahiran keputaan Nabi lah. Kita puji, lalu kita ceritakan Nabi teladan, Nabi. Apa cukup dengan pengakuan itu? Nabi akan akui kita sebagai umatnya. Jika ajarannya kita tinggalkan. Lagi sekali saya ulangi. Benda yang Nabi sebut dalam hadis ini, ambil barang yang belum jadi miliknya, istilahnya masih harta awam, walaupun sedikit, itu menjadi asbab orang masuk neraka, walaupun orang itu mati syahid. Itu serius. Tapi akhir zaman ini macam benda biasa. Kalau kesahitan seseorang pun tidak mampu menghapuskan, tidak mampu memasukkan dalam surga secara langsung tanpa hisab, karena ada penghalangnya. Dan penghalang itu sangat kuat. Buktinya, disiksa di neraka dahulu. Sedangkan kalau tengok segi zahirnya, ya hanya selai selimut. Selai selimut. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Itu sangat menakutkan sebenarnya kalau kita diberi amanah menjaga harta. Dah itu harta awam. Sama daripada bendahari masjid. Masjid itu kan untuk kepentingan masjid, untuk kotak amal tu. Atau harta, apa uang apa untuk pertubuhan kita sama, atau untuk bantuan fakir miskin, atau untuk kalau dalam negara banyaklah harta awam. Bukan untuk PTPTN, bantuan banjir, untuk PPRT. Macam-macam ya mas sekalian. Yang semuanya milik negara. Kalau milik negara, mana milik rakyat lah, harta awam. Bila kita menyalahgunakannya. Nah, inilah. Berat, sangat-sangat berat. Sangat-sangat berat. Jadi, apa ya? Orang yang semulia itu pun, rupa-rupanya, mulia kerana apa ya? Mulia kerana, ya, mati syahid kan mati yang sangat mulia. Yang sangat mulia. Tapi rupa-rupanya, terhapus, seakan-akan terhapus kemuliaannya. Walaupun dia tidak kekal dalam neraka, ya azabnya di neraka itu tidak kekal, betul. Yang menyebabkan orang kekal dalam neraka di sana itu, yakni dosa syirik, itu kekal. Itu kekal. Dosa ini memang tidaklah menyebabkan dia kekal, tetapi tengok, terpaksa singgah dahulu, di neraka, mempertanggungjawabkan kesalahannya. Dan kesalahan itu mungkin dianggap remeh. Apalagi kalau orang itu fikir, jasaku ini besar tau. Aku rela sudah mengorbankan jiwa raga, meninggalkan anak bini, berminggu-minggu, keluar belajar sendiri, ke medan perang. Kalau nasib tak baik, mati. Atau tidak, nanti luka, haus, dahaga, sabar, dan sekarang sudah menang. Kalau dia melihat jasanya, takkan jasaku yang besar ni ambil sikit pun tak boleh? Mungkin kalau ikut cara pikir orang sekarang, alah apa artinya sikit je, bukannya banyak. Kalau dibandingkan dengan jasaku, sehelai selimut ni tak ada maknanya. Mungkin. Tapi Islam tidak menyuruh kita berfikir seperti itu. Dosanya sangat besar. Dalam bahasa Arab dipanggil gulul ni. Dipanggil gulul zaman sekarang. Itu ada baca buku Al-Kabair. Al-Kabair yakni buku tentang dosa-dosa besar yang dikarang Imam Az-Zahabi. Salah satu daripada 70 dosa besar yang al-ghulul. Itu dosa besar, bukan dosa kecil. Dosa besar bukan karena yang diambil tadi banyak, bukan. Sikit pun benda yang diambil tadi, kalau ia bukan hak dia, masih hak orang ramai, itu dosa besar. Sikit pun dosa besar. Tapi kalau sikit dosa besar, bagaimana kalau yang diambil banyak? Ya tentulah di akhirat ini, walaupun sama-sama dosa besar, tentulah dia punya kualitinya tak sama.
Kuantitinya sama-sama satu dosa besar. Tapi kualiti dia, karena kualiti dosa itu besar, nanti siksanya pun lebih berat. Kan siksa pun di akhirat itu bertingkat-tingkat. Berperingkat-tingkat. Ada ringan, ada menengah, ada seterusnya. Artinya, sungguh pun Islam memberikan kabar gembira, Quran memberi kabar gembira kepada umat manusia muslim khasnya. Lebih khusus lagi pada orang mati syahid akan dapat kemuliaan yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pasti husnul khotimah, belum lagi selepas alam barzakh semua senang belaka, tetapi kemuliaan yang sebesar itu rupa-rupanya akan diberi oleh seseorang tadi dengan beberapa syarat tadi. Dan syarat-syarat tadi mesti dipenuhi. Yang kebanyakan syarat tadi berupa tidak tadilah. Jangan. Ya contoh, saya kata tadi, kalau orang berpikir merasa jasanya sudah besar, pengorbanannya sudah banyak, mungkin tidak merasa bersalah kalau mengambil sikit saja. Alah, sikit aja, jasaku udah banyak. Bahkan pengorbananku dalam peperangan ini, harta bendaku lebih banyak, lebih mahal nilainya pada sehelai. Ini bukan soalnya, ini bukan nilai ekonomi, bukan berniaga. Ini bukan berniaga untung rugi, ini bukan memancing. Kalau mancing, kamu tahu tak, keterih payah saya umpan pun pakai ikan, bahkan dapat belangkas. Jangan kita menilai hadis ini dengan teori ekonomi, kebendaan. Bukan. Ini kaitannya dengan apa yang Allah firmankan, dengan apa yang disabdakan. Jadi cara melihatnya, tolong dijauhkan daripada pemikiran dengan aspek ekonomi. Bukan. Kalau ekonomi kecil lah. Sehelai. Selimut. Takkan tak boleh diambil sedangkan orang itu sudah berkorban berminggu-minggu. Jiwa raga, meninggalkan sanak saudara, family. Itu mungkin kata kita, tapi cara memahami hadis ini tidak boleh seperti itu. Tidak boleh seperti itu. Saya minta maaf ya, mestinya zaman moden ini pelik sikit ya Mas Lan. Kalau jamaah sedarilah di mana-mana dunia Islam. Kalau orang katalah sudah berjasa dan jasanya diakui, dirasai oleh ramai orang. Jika orang berjasa dikatalah buat salah sekalipun, tolong jangan dianggap salah. Tolong jangan dianggap sangat ya berbuat salah. Kalau salah pun janganlah dianggap sangat salahnya. Sebab jasanya besar. Sehingga seakan-akan bila orang sudah berbuat baik banyak, ia wajar. Wajar berbuat salah. Seakan-akan begitulah. Ini cara berfikir bukan begitu. Cara berfikir agama. Kata orang bahasa mudahnya lah. Kalau orang katalah sudah bantu, orang sudah banyak, tak apalah, curi sikit-sikit bolehlah. Jadi tiba-tiba mencuri jadi wajar. Karena jasa. Bukan Islam tak kata begitu. Jamaah sekalian, di antara sahabat Nabi yang paling sering dicium oleh Rasulullah siapa? Dan yang paling cium mana yang paling sayangi lah. Di antara sahabat Nabi yang paling sering dicium oleh Nabi, mana paling sayang? Yang putri sendiri lah. Namanya Fatimah Az-Zahra. Itu ada DNA Rasulullah itu, keluarga itu. Masya Allah, Nabi sangat sayang. Dari segi nasab, keturunan Nabi. Mulia pula, bermukmin pula. Sahabat lagi. Ibadah kuat. Sabarnya hebat. Jadi kalau nak cari cacat celah dari segi ibadah lah, tak ada lah dalam diri Fatimah Az-Zahra. Semua sahabat memuliakannya. Bukan semata-mata ia putri Nabi, tapi juga perempuan yang sangat solihah. Sungguh pun begitu apa kata Nabi di hadapan sahabatnya tentang Fatimah. Walladzi nafsi biyadik. Demi zat yang jiwaku di genggaman tangannya. Mana demi Allah lah. Lau Fatimah bintu Muhammadin saraqat laqattu yadaha. Jikalau Fatimah
Anak Muhammad, anakku sendiri. Orang yang paling aku cintai. Karena putrinya. Dan mukminah, sabar. Dia mencuri. Nabi kata apa? Aku sendiri akan kerat tangannya. Bila Nabi kata begitu, ya Mas, bukan Nabi sudah hilang kasihnya pada Fatimah. Bukan Nabi tidak melihat, sudah buta akan kebaikan Aisyah. Subhanallah, tidak. Memang begitulah Islam menyuruh kita berpikir tentang keburukan, tentang kebaikan. Tentang kebiasaannya kita pohonkan agar Allah menerimanya. Tentang kesalahannya kepada Allah, Allah suruh kita menghukumnya, ya kita hukum. Coba kalau kita berpikir Islamik, tenang ya masiran kita. Masanya orang berpikir ikut cara sendiri, ikut logik sendiri, ya akhirnya kesana kemari. Wahal kebenaran berpikir seseorang yang berdasarkan logik pribadi, itu kan hanya bersifat subjektif kebenarannya. Tapi kalau kita berpikir secara Islamik, insya Allah kebenaran yang kita dapati, kebenaran yang bersifat objektif. Dan itu yang membuat hidup jadi tenang. Baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Jemaah sekalian, mudah-mudahanlah poin yang keempat ini dipahami benar. Dan ini untuk memahami lagi sekali, tolong dirujuk semula penjelasan kita tentang syahid, bab syahid tempoh hari, karena dapat membantu ya kait dengan ini. Ya mudah-mudahanlah memberi manfaat pada saya nyampaikan. Alhamdulillah kalau ia dapat dikongsi bersama, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari kita lihat bacaan Al-Isparah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.